Hello everyone, kumrusung, ngo Pegu Vlog 07. So, porké guys, ngo silo first video arambho. Orké guys, ngokko silo BSO first day, orké nolu ngok video so like, comment, share, subscribe do logot bell icon débon dobai pénam mitmai. Orké guys, silo ngolu college so video ajari mane student kídí ajjoko gímo suyela mane madam bulukom gímo suya ajjoko irman so mane koi kom dama tu. Orké guys. Odokké guys, video sé kapé kapé idagan appíngé comment box do jonai bilang, odokké video sém like mapé nolu duyoka, odokké subscribe do logot bell icon dém dobai mapé duyoka, odokké guys, next video do akon nolum ríksuyeko appíngé, odokké silok video sé sémopé, bye bye.